DTS Retreat Program 2020, Speaker Reverend Chungthang Thrik. Session 1. Tunia Bible sim'a um ho jouse hi na pengthah tam kiti le anem jong isa mai thei. Ahinla Bible sim ho dinga hi pengthahna, pengthahna kiti Pakai toh kitohna hi poimo mama khat ahi ne. Acts bung 9 isim a le solchahte, Saul hinkho kikhel imun. Saul kiti amasanga chu Saul itin, chununga chu Paul ikitin, chulai ama hin. Acts bung 9na isim a le abula kipana chaina gei abonchan sim jou poi tin ahinla, Paul hinkhoa hi, ama hinkhoa hi thil thum hi hetchenna anei jeh a hi Paul in Pathen na atoh ahi. Number 1 a chu Paul hin apengthahna hi akichat lheh jengin ahi ne. Solchahte bung 22, Jerusalem a vachen Juda hon amat tan, that ding tin, ahinla sepai hon ahuhdoh in. Paul chun sepaipa henga chun thusei theina athumin, mipi ho chun Paul thusei chu angaiyin ahile Paul in asei. Paul in athusei chun hitin asei: Chulai Jerusalem a hi kei jong lekha sim, Gamaliel keng bula lekha them kahi. Ahinla ipi dinga tunia hitia hi kaum ham itile, Damaska lampia kache laiyin Pakai Jesu toh kakitoh in, kahinkho hi aman asulamdang in ahi, ati ne. Chule Solchah bung 26 chang 14 sim le, Festa le Agrippa ma Paul chu adingin, Agrippa chun, Festa toh Agrippa chun, Paul, nathepna thu nasei thei e. Defense bol in, ipi jeh a Juda hon namat ham? Nathepna thu seiyin, anti le, Paul in athepna thu sei sangin apengthahna thu sei kit chu. Phat a chu mingol nahi, nahajil val behseh jeh a ngol nahi ati chu. Chua le apengthahna, he is very much assured of his salvation. Pakai in ahuhhing ahi ti ahetchen in ahi. Chule anina ahetchen mama khat chu his calling. Pathen in akouna ahetchen in. Mi tamtah in pengthah, ipengthah, ivangam lut jeng dinga ikingaina phai. Vangam lutna ding sese hile vang ipengthah jou hin Pathen in eithat taven te o, ilhagao la taven te. Vangam lutna ding sese a pengthah lou. Ahing ho chu amaho a dinga hing talou in, athi khel a thi a thokit pa dinga, ahinna dinga, mi jouse khel a athi ahi. Second Corinthians bung 5 chang 13, 14, 15. Paul in ni ahetchen khat chu, apengthahna ahetchen. Anina chun calling, ipi jeh a Pathen akou ham. Bung 26 langa chu asei. Bung 20 langa chu asei. Gentile ho solchah dinga Pathen in eikou. Chuchu Juda hon ajada kit ahi chu. Kei Gentile ho solchah dinga Pathen in eikou ahi ti. Athumna chu le ipi ham tile, athi nunga kipahman amu ding ahetchen chu. Lallukhuh, tahsanna lukhuh chu keiya din koi ahitai. Chi thum hi, chi thum hi Christian life Pathen natong hon ahetchen angai. Chang 4na vet itin, bung 9 chang 4na chu vet le. Chang 1 a kipat a chang 3 hi ivet ahile vang, ipi dia Saul vang chu ti ham itile, Pentecost a kipat a Pathen lhagao natoh nasatah in alhungin Jerusalem a miho pengthah in, kingailutna pung cheche in, Pentecost ni khat ni maimai a jong Peter thuseina chu mi 3000 in Pakai atahsan in. Miho nasatah a Pathen lama ahung kile laiya chu Saul vang ati hi, Saul ipi jeh a sei em itile, ama hi thepna lama chu Philippi bung 3, chang 3 kipat a chang 8 ivet le, Paul qualification hi kimu hi. Ama hi mi maimai hilou chu. Philippi bung 3 chang 3 kipat a chang 8 chu sim le chin a qualification asei chu la. Hebrew, mi thu in Hebrew kahi kei. Ni get nia cheptan kahi. Dan lama Pharisai kahi. Pharisai ho lamkai. Thepna lama educated at the feet of Gamaliel in Jerusalem. Entang ho thep dan dan ho chu. Mi maimai hilou chu. Tulai a thepna sangpen chu Oxford. Masang la Oxford, Cambridge University kiti chu mi na ngaisang ahi chu na. Tulai vang eiho hi, akhu jong apot apoi online. Tuibong a kona BD pass jong um ta chu tulai. Bai a. Doctorate jong hi 5000 pi popo le doctorate mu jing loi tam ta chu. Cho thei ta chu ve. Central Board ati le chu athakhel in mi khat atou tina ahi chu. Adih lou maithei, dih maithei, kamo he det kasei hi. Ahile Paul in, at the feet ati apoimo chu. At the feet of Gamaliel keng bula sei hin ki. Online a kachoi ahipoi. Correspondent jong ahipoi. Tuibong a kona kasim jong ahipoi. Mi khat in doctorate kamu tai atin. Gari a katou chu. Reverend Pu te kakipahpi ne koi tile. Doctorate kamuna chu hiche lekhabu hi ti. Alekhabu chu kavetsah le. Chea iti doctorate hon pe ham kati le. Ta chu submit hung bol te kabol a kamu jeng e ti. Alekhabu chu kati le. Tarik chini chun hat ho in a katao kho ti ma mai chu. A doctorate muna chu. Kei chun so chapa. Chikal vang seidoh ta hih u. Namu le chapha hi jengin. Ahinla. Na lekhabu vang midang vetsah hih u. Mijang a hat ho in a katao khom in ti mai mai chu doctorate muna ding poi kati le. Chikal val chu ho jong i ho ta lou chu. Paul hi ahinla Paul in ipi sei em. First hi chu. Thepna lama first. Eiho gam a hi athem them hon government kham bol ding. Nu le pa tamtah jong achapa number 4 ju ne teng le Bible sim ache nati chu. Nangho jong in athep lou mana nahung ham kahe poi. Keiho jong. Masanga lekha kasim lai a chu. Kei jong Pathen na katoh masanga chu. Kapengthah kagitlou dan kasei le. Pathen natoh ho kasim a kasim lou chu. Tun kagel le vang kani. He, he pa, nei ngaidam in kiti khatvei sese jong ti ding poi, in khua ti ding hi. 73 a graduate kahung hile. Mi jouse chu lekha them lou a kimu chu. Nungah jong hi amel hoi pen number 1 lou ho hi keihon kahel lou chu. Kuta mi khat in la sa a. Ei dei ho kadei poi, kadei hon ei dei poi. Upai lei tere ati. Ala sa chu pha kasa dan chu. Chu chu lei chi ei chu no. Kadei hon ei dei poi, ei dei ho la kadei poi. Upai lei tere ti chu. Chu chu lei chi. Ahinla Paul hi vet le o, akisonna hilou chu, asei nom chu ipi ham. Philippi bung 3 chang 3 chang 8 chung sim te mo. Aban sim te. Keima tahsa lama, keima tahsa lama kingai jing jongleng kingai thei kahi. Midang tahsa lama kingai thei a, akingaito ahile, hiche sanga chu keima kingai thei cheh ding kahi. Keima nikin nia chet kitan Israel chi Benjamin thima mi, Hebrew mi ho lah a Hebrew, chondan thudol a Pharisee kahin, tohngahna lama houbung bolse le, chule dan thudol a chonphatna a themmona neilou kahi. Ahivangin phatchomna kanei chu Jesu Christa ding lama lhakhamna a kangaito ahitai. Ahitah mong mongin ka Pakai Christa Jesu hetna aphat jeh chun abonchan lhakhamna bou kagel jui jenge. Ama jal a chun jouse a lhakhamna kathoh ahi. Chule Christa chu phatchomna a kanei theina dinga hichu eh tobanga kagel ahitai. Amen. Eh tobanga kagel ahitai. Hiche Bible danga hi Hmar pao a chu dustbin kiti imacha ahipoi atin. Eiho pao a eh tobanga ti pha kasah kit chu. King James Version jong khun eh tobanga ti chu. Thil ipai ho jong hi mi khat ahung a vet vet adei um kit chu. Eh kiti koi hung jong le dei khat cha chu. Chi chu na eh tobanga. King James Version a chu like feces ti chu. En tang u ipi ham ti si. Eiho hin chonset idou jou lou mana pengthah kitam chu o. Paul chu athepna jouse chena lam lama Pharisee chu o. Ahinla, through the knowledge of Christ, Christa hetna thupi jeh chun. Ti chu. Hetna ti chu koi ham itile, Christa hung het phat a chu Hebrew kikah Hebrew ipi tina o. Hebrew between Hebrew. Umjin hethem am? Tua Mizo gam a khu, eimi ho khu, Hmar jong tampi um ahi ma, Mizo gam a khu. More than 1 lakh Hmar um ahi chu. Ahinla Hmar pao, Hmar ham bol talou chu. Lusei ham ngen abol. Ahinla chulai a khun loi khat chu Hmar ham ngen bol nalai um chu. Lusei ham chu donlou beh um. Chu chun Hmar ho lah a Hmar kahi ati thei chu. Aphung jong Hmar, apao jong Hmar amat nalai. Aumdan chu kei Hebrew kahin. Roman citizen jong kanei e. Ahinla Hebrew pao jong Hebrew pao toh. Jerusalem a mat a chu sei chu la. Hebrai pao a thu sei phat a chu Jerusalem a upa ho, Pharisee ho, lekhasun ho chun, he, kati jo. Mi maimai imat ham itile vo kanu ati ta chu. Ahile sepai pa chun ho le Greek pao a ho kit. Sepai pan, are, are, nahet am, Rome citizen kiti le. Sepai pan, o, Rome citizen hina dinga keiman sum tampi kale uve. Leiset a hina jouse chu Paul in anei chu. Number 4 aneh mana Bible sim a che hilou hil chu. Eiho chu athi sangin che hen kiti chu. Nungah melhoi thimthim ho jong hi officer toh kicheng ding. Amelse che thinglhang a lou lou ho toh kicheng ding. Iti mel phang pot thei ding ho se le se kicheng ding. Hilou hil chu. Amu che chu phalou. Hia chu kadei ho neidei poi ti la chu dih tai chu. Ahinla, tunai ve dei le Paul chun, no! Kei vang, kisun langa kisun ding kahile. I'm not proud of my qualification. But if I should be proud of, I have reason to be proud of. Kisun ding tile kisunna ding kanei e. Ahinla, ti ho jouse chu, through the knowledge of Christ, Christa kahung het phat in, eh tobanga kagel. Amen. Ti Damascus experience kiti hi. Hia chu tunia hung ho hi masapen a, your first stage, starting point should be born again. Pastor, General Secretary, Director hijongle le, na pengthahna mun kha chu poimo pen chu. Pengthahna helou tampi um chu. Khatvei New Lomlen a khu crusade din eikouvin. Tuchung crusade vang hitin bol tin. Amasapen lamkai kipan a, houbung lamkai sese check bol ite. Apengthahna dih le dihlou vet ite ti chu. Tachu check a kapan chu. Ahile mi khat ahung a. Ama chu houbung a lam lam, Christmas teng jong le ha lam lou lou da, Bethlehem jong hephalou hi la mo lam. Hepa, nang vang pengthah nei ding, nakipah val behseh in kakipan. Kei jong Pathen kamu dan sei kati, nang jong sei in lang kati le, hei, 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 hei. Reverend Chungthang toh kihou hi kanop lou ta hi, ti cha thanop la lou cha. Ahin sei le testimony chu kei kaboi ta chu. Apengthahna thu sei le, pengthahna ding mong mong hilou asei chu. Hepa, naboi ham kati le, kaboi poi ta, kei kaboi ta hi. Napengthah poi chu kati poi, ahinla nasei dan a chu. Christa toh nakitohna tah chu. Kahet theilou kati le. He, Reverend pu nadei, chuche nadei lou le khat um nalai ti chu. A spare khat akoi chu te. Hung sen te chu vang chu sepai kapan lai in. Amasa sang a hoilou chu. Hepa, amasa sang in, ahithei hi kati le. Chuni chu nanop nop lan, finish. Kei vang kachai tai. Akoi pen ama pa chu nang thu thu. Ama testimony chu kei thu thu akoi ta. Ta chu lunghang ta. Houbung a deacon, ipi ipi hilong le le. Na starting point chu pengthahna chu. Hijeh chun Paul in apengthahna hi chu number one. Transformation kiti hung kipan chu. Ahinkho hung kikhelna pa chu. Ajeh chu Paul in apengthah masanga Paul in atoh chu asei chu la. Phatchom kangai jeh a houbung ho sugenthei ati chu na jo chu. Pakai Christa tahsan a mi hung ho chu ama chun Judaism, Juda houdan chu aman phasa jeh a chu Christa hou ho chu amuda chu. Stephen athi nia jong Paul in songa sea vang apang pon, avan ho athil ho chu Paul kengbul a koi e ti chu la, Saul kengbul a ti chu. Anta apengthah dan jong hi maimai lou chu. Aman asei chu lam. Sappao chun, "And he fell to the earth and heard a voice saying unto him." 26 a chu aseina chu, "Brighter than the sun," ati chu avah di dan chu. Nisa sanga vah hi namu kha ham? Science ti simna um le nahet din, science le subject sim. Source of light kiti chu nisa chu. Nisa sanga brighter than the sun ati chu Paul in. Chuchun eihinkho hi ti chu. Avah di dan chu mi khat maimai bolna dinga vang Pathen jong full power a bol ahi. Chua chu Paul chun, "Saul, Saul, ipi dinga kei nei sugenthei ham?" Houbung ho asugenthei chu Pathen in, houbung ho nabol chu kei nei bol hi. And Paul chun, "Koi nahim Pakai, who are you, Lord?" Koi nahim Pakai ti Paul in mi lekha them ahi chu. Chei bolpa vang hi kanaopa chu hilou ding ti chu ahet ngal ahi chu. Kabepa vang hilou ti. "Who are you, Lord?" Koi nahim Pakai? Ti lom lom a nasa a thil lhung chu mi maimai hiponte tin Pathen chun, "I am Jesus whom you have persecuted. Saul, it is hard for you to kick against the pricks." Nasugenthei Jesu. Kilna thei kheng kiti chu ana ahi. Umjin hedam chu chu. Chilanga khu mol jum khat, thi jum khat itin bol in lang, nakeng in khet tang o. Nom dinam? Nom dinam? Nathilbol itobang e, anat lam nahet lou. Chulam. Min pengthah masanga athilbol hi, athi apengthah lou jeh a ahet lou hi chu. Mitcho ho khun vet le chin, mi thusei jat vanga amu thei lou jeh a khu, ahinkho khu full of confusion hi chu. Lungset um tai. Saul, ama khun lekha khat choi a thempu ho, Saul hi ngol lou chu. Official a lekha khat achoi a thempu ho. Lampi a amu mu matna dinga khu permission ala chu. Mai mai a bol hilou chu. Hichu koin amat ding o. Nisa sanga vah jo, vaina kholou ngal le. Koima chan akhui ngam lou ding mi mai chu. Loi khat in kapengthah le pengthah lou kahepoi ti hi. Ihet lou kal a pengthah thei hilou chu. Tana imu a jingkah nan tho, o he nu jan la kapengthah tai nati a. Ojapu kapengthah tai. Bang teni tem kati le. Vangam kache le Peter in einap se. Einosa chu lam ati. Vangam kalut le Peter in einosa kati chu. Ale Peter anosa chu, chu chu pengthahna hi ding mo kati le. Einosa lou le lut ding kahi chu lam ati nalai chu. Pengthahna chu lou chu. Eiho hin pengthah inom val behseh jeh ahi. Adih lou jong hi pengthahna ingai chu. Emotional pengthah tama. KSA gam a crusade kabol lai chu. Upa ho tamtah chun. Na tahsan na hidih poi, iti le. Ale Bible in tahsan in la nahin ding ti hi la. Bible in ati nahing ham iti le. Kihing deh ta. Nahin le nahin lou nahet lou ham. Tua ipi het ding oi thi masanga ti chu. Masanga chu imu lou mo tahsan kei chu. Tua cha vacha bu khat um in, vacha aleng tou in. Atui ijat hidam kati chu. Nakibang lou ding chu. Loi khat in ni nati ding. Loi khat in khat ati ding. Loi in atui thum ati loi na um ding. Ale thum ham khat ham ni ham hang veng katin. Ahilou popo le katha ding kiti le anopna umlou ding chu. Natahsan vana nahet chen lou chu la. Hilou o. Hitobanga Pathen tahsan kha kitam hi chu. Pha chun, nasugenthei Jesu kahin. It is hard for you to kick against the pricks. Kilna thik kheng chu nanga dingin ana hi Paul. Then he was trembling. Pha chun Paul chu kithing ta. Imacha la mu thei tapon. Pathen toh kihoi chu. Paul chun, Lord, what will you want me to do? Pakai. Entang chu mission hung peng doh chu. Pakai toh kimuchen tan. Asuhkhel ahetan, Pathen in kei kahi nabolpa ti phat in. Paul chun, Pakai ale ipi bol dinga neidei ham. Ale Pathen chun, arise and go. Thouvin lang khosunga chen. Khosunga gachen lang. Natoh ding chan hil ding ahi. Chu mission. Paul hi apengthah jou jou ahi. Masang lai gam hi vet le sopite themkhat. Pengthah masang hinkho kavet. Masang lai gam sunga Pathen ihol dan kha. O. Ningkum a chu. Thadou pao a minute 18 thu kasei. YouTube a thu kasei khu nangai kha tam. Angai kha nam le nakhut hung tung te mo. O, nangai kha na. Saikul langa khoin kou chu. Upa camp atiuvin. Mi 110 in upa camp bou. Wednesday kipat a Sunday gei hi camp kabol in. Nupi hon ana hon in, abol dan, abol dan, apon tho lheh jing in. Ni thum kasei vanga, khat, ai, alungthim akihong pon. Abep bep hi. Ale Pathen thu hi kidang dan chu. Tun Pathen lhagao in thu seisah teng le khun. Min receive abol lou a, mi khun asuhkhah lou le, na thusei khu hung kile kit ahi chu. ahung kile kit chu ahin kihe chu. Hichu, min meithal akap a, vohcha ham sa ham akap a, ameithal amu changin atohkha le tohkha lou ahet banga khu. Hetna khat um ahi chu. Kalung adong tan, Saturday chun. Sopite le, kei kahi dem, nang nahi dem? Kathusei hi khatcha nane poi, ahung kile kit jin. Ahung kile kit kiti khun. Pathen thu khu isei a mi nane hile, aban aban khu sei ding um. Mi nalah lou le, aban kiche thei lou. Isei ngai ngai chu kisei kisei. Ale ipi ham nahahsa nau sei. O, chan te nang. Group group in kakhen tan. Mi 10 10 in kakhen in. Nangho le nangho, nadinmun seikhom in kati, naseikhom in. Aban, aban kati a. Ipi ham nahahsatna number 1. Number 2 chu kangai nom poi. Number 1 chu sei lang lekha chu. Discussion a napengthah louna hinkhoa nangma Pathen toh nakiti lou, nakitoh thei louna. Nahinkhoa len pen chu eihin pen kati le. Aboncha chun lekha ahin pia kavet ahile. Nganja kani chu. Ale, nganja le kani leibol jouse nakut tungin kati le. Atung lou chu kei seh seh kei seh. O henu. Kasei tan. Saikul gam a hi Chungthang hi ijat vei hung tam? Kuki le Naga toh nakidou lai jong kahungin. Nakap loi loi in Pathen nahol in. Ale tunin la sa le sa lou, thu la ngai lou. Chi ipi ham naboina chu hitam? Ale ipi bol ding tam kati. Khatpa hung dingdoh in. He pu, atheng theng in sei tange. Ahet di kon kon hi, kani lei ha bol pen ahi ti kit. Tu chunga kum kit a kakhompi Mar jong hi centenary kamat ding ahin. Kani lopha akitoh chet in. Ka centenary hung boi ding tai. Ken kasei. In hoilou thimthim, in chu hoi be lou ho jong, a in mai a car akoi. Sunday jingkah walking kache a, chi car hi ijat a nacho ham? Lakh 4, lakh 5. Ipi dinga nacho ham? Mo a, damlou phat le phai chena ding. Nang la ipi dinga nacho ham mas? Mo a Sunday ni le Saikul langa chena ding. Vo henu kagel. Sunday ni chun kasei. Tukal vang Chungthang kiti nang kou talou ding. Sunin, write down. May tarik 25, 2019, pung 11 in Reverend Chungthang in thu asei. Naga gal sangin Nganja le Kani gal nathipi ding. In le lou nanei in asunga koima nomtah cheng lou ding. Sum tampi namun, naphung nache hi, kum 10 nung teng Kuki kiti hi vannoi leiset chunga um taponte. Sunin kati. Um chu um jongle le simkhop um taponte. Sunin, boncha kasunsa. Tukal vang nen kote. Kei jong hung jong hung tapong kati. Katin jana kan dalha ta chu. Kan dalha le lampia nung. O, kati lampia, oi, kati, kati. Pung 7, pung 8 dunga kahung le, lampam a, nunga gollhang um ho chu Nganja kham. Uicha, bongcha kiti ho chu kijol jongle. Akijol jong chu mi amahon jahcha helou a. Thaban chung dan a ngai ahin. Mi hi mang talou chu. Driver pa chu. He pu. Nganja gim hi nahe dem? Kani gim ahi he pu, namu itin bol in. Akhuti lou le nakham ding ti chu. Khatvei cha jong nei kou tahen. Khatvei ni chun Reverend Khaijakam phone kabol le, nasei bang bang chu kei jong kasei tai ti chu. Ven. Hiche ho lah a natong ding nahiuvin. Chonset ding. Vana kona Pathen Lhagao meivah in eikho lou le chun, ichonset ding kimu thei talou. Inchen lou chenna dan ahi ngai ngai. Ale agam le chonphat masa, hol masa nati koi a ikoi dia. Pastor ho jong iti lom lom a, lhagao mi talou, lhagao a ikipah talou ho hi ipi ham itile, nganjah a kani soma khat inei hi vente u kati ta chu. Thina thi khel. Kick against the prick kiti. Nanga ding ana hi ti, mi nahung hedoh teng le hin. Chonse kei Pakai, nei ngaidam in ti jong hi ahoi nalai e. Ngaidam hoi kahi tapoi ti hi mi tah chu. Paul in ahet jeh chu, kei solchah lah a aneo pen sanga neo pen kahi ati lou a, Bible a ati lou a. The smallest of the smallest. Neo pen sanga neo pen chu um thei dem kati chu. Marpa va chu achin tak neh a chin lem. Eiho pao a neo pen sanga neo pen. Paite ho pao a neo pen sanga neo pen pen chu chu neo pen le kilou. Sanga neo um ta. Mihem in kho kave le kanung la, phai a khu in, ka in a khu in song a tin ka um in. Mi ho lampi a hung ho kave teng le kanui je chu. Nungah hoi kisa mama hung a kati. Kanui jat je chu. Ahoi ahoi jong governor nu khu mu le athupi toh, abul a meithal toh. Corona kicha ja amu. Corona hi meithal a kap thei. Kagel le kei nu, mi kanui ja chu. Kilensah mama ho. Hi, imacha hilou dan e o. Hijeh chun kei tulai a lasa ho jong hi kathanom lou chu. Heta, cassette a lasa ho. Apha chu tam vente o. Kuki program kiti a lasa ho jong akipah behseh jong umlou. Ho a, ajo theina ding mana kati. Hi, hi, ati ho. Keima ho la jong kachonom poi. Napengthah tam? Henge. Nalam chu Pathen nathangvah ham, jo theina dinga nalam ham? Kaloinu khun nakam tam val behseh nanop le choda tange. Drama tam chu na. Meitei ho vet tam u drama bol teng un masanga kahet lou lai, dem kole kasim lai. Akap tah tam katin kamitlhi la lhan e. Apao kahet lou mana chu. Ala akap tah tah hilou chu malcha nu e ti chu. Amittui potna dinga neo khat khat malcha nu e ti chu. Malcha mi ipi ham anu e ti. Drama, drama. Pathen thu drama bol thei poi. Hijeh chun nangho jong tunia masapen a, na starting point chu hoilai ham? Napengthah. Arise and go. Paul in kapengthah tai tin Jerusalem kulpam a hi, Damascus lampia um den lou chu, thouvin ti chu na, thouvin. Toh ding atam e ti. Ale anina kasei nom chu ahile, Pathen in direct tah a asei jeng. Nasugenthei Jesu chu kahi. Houbung kiti hi Pathen houbung ahi. Houbung theng, Pathen chate umkhom hi houbung ahi. Pengthah lou umkhom hi houbung hilou. Hou phalou ti chu. Pathen in nang sangin houbung hi defend abol e. Ipi dinga kei nei sugenthei? Houbung ho hin atao la nang kei poi, Pakai, Saul in eiha bol val behseh in, ati khat ham kati chu, ti diam, ati nala kimu lou ana. Ana Pathen a houbung amite hi na, tao khel khel lou le le, amite dei hi Pathen ahe chu, amen. Kachate khun hepa, sangkhal kadei e ti khel ngai lou chu. Adei kahet chu la. Achu Jesun, nasugenthei kei, nasugenthei Jesu kei. Tunian sopite, Christa toh ikitohna hi poimo mama kahe. Paul in, Na thepna thu seiyin min ati teng jongle, athepna thu seilou beh a koman apengthahna thu asei nin, thepna thu sei ding ahepoi. Athep lou jeh a Christa thepchang ahi dan asei jo in. Festa le Agrippa ma a dinga jong chun athemna thu sei ding ahet pon in, ama tahsa themna thu sei le vang chu Rome a sol lou ding ati in ahi. Ahinla, Paul hin, Lengpa Agrippa, Juda hon eihetna jouse thei a tunia na manga thusei thenga kaum jeh in nom kasan, kakipah in ahi e, ati. Na thepna thu seiyin Paul, ati in. Ahinla ama chun ahin sei tan, keima jong Nazareth Jesu min dou a hin thil tamtah kana bol in, houbung ho sugenthei kahi vangin, Pathen in kei kahenga hung kiphun in, tol a chun kalhugam tauvin, Hebrai paovin eihouve, Saul, Saul, ipi dinga nangin neibol genthei ham ati. Nang dingin thilna thih khek chu ana hin. Keiman Pakai nang koi nahim katin, Pakai chun keima nabolset jing jing Jesu kahi. Pengthah lou hon Pathen na katoh, phatchom kangai iti ho jong hi Pathen ngai a chun Pathen bol genthei jing ihi. Pengthahna Pakai toh kitohna. Kei jong kahinkho kagel tengle mi vangpha tah in kakingai. Kakipah ni jongle kapengthah ni akilangin, hahsatna gentheina, tua operation a kaum ding ni a jong chun kapengthahna mun chu kalhun chu Pakai, chunia chun nangma cha kahitai. Aban, aban in Pathen eipuina chu kahin geldoh. Pakai, kakipah tilou ngal nahenga sei ding kahepoi e Pa. Pengthah nia kipan jing ahi chu. Chuchu Paul in asei chu. Festa, Agrippa anga thusei dinga kaum jin kakipah in, Juda hon eimatna ipi jeh ham ti, Juda hon amatna chu seilouvin, Damascus ache laiya khopam a Pathen toh akitohna pa chu asei kit in ahi. Hiche nangma hinkho dinga, nangma hinkho tuh jing ding khat chu napengthahna pa hinkho. Lhahsamna, hatlouna, nungchon iti damna toh jongle, chapa vamang gamla tah jam mangin, ahin geldoh kit chun, Kapa, kapa, apa insung agel bangin, hahsatna jat jat insunga um teng jongle, Pathen ikou ding tengle hin, Pakai, chuni, chukum, chuphat chun, chunia chu nangma cha kanei. Hiche hi thahatna khat hung kipanna ahi. Renew their strength. Na thahatna hung kipanna ding chu, Pakai Christa toh nakitoh ni hinkho chun thahatna nape kit ding. Amen. Pathen in athutheng boncha din phatthei boh peh hen.